Ata begoù lipous ha begoù lichous, hirio n'eo ket un difi a ginnigan da Leila, ur prof eo a ran dezhi ha deoc'h ivez. War an daol, 'm eus muiañ karet ar begoù lipous, ar chokolad. Ata chef, penaos eo an traoù? Mont a ra mat. Bon, devezh gwell a zo, roue an dibennoù pred zo war an daol. Ur meuz dibar, kinnig a ran dit aozañ ur ganache chokolad. Laouen, hervez ar vojenn e teu ar rekipe diwar ur fazi a oa bet graet gant ur pastezer. Ganache a dalvez genaoueg. Ouais, bon, trugarez, Wikigroves. Gant an dra e vo aozet ivez ur c'hambell kakao chokolad ma peus c'hoant. Ben matre. Setu da lakaat da strakal er genoù. Setu. Ha petra ya 'barzh tout an traoù-se? Evit ar ganache hon o ezhomm dienn yen, mel, glukoz, dienn hag vo lakaet da dommañ, chokolad. Evit ar c'hambell hon o ezhomm amann, sukr, kakao, bleud hag gruet kakao. Gouzout a rez petra eo? N'on ket sur, nann. Se zo favenn ar kakao. Ok, an dra a zigaso ar strak. Hag ur blaz ispisial. Oh. Gwelet a ri. Krogomp gant ar ganache, Leila? Ya. Petra vo graet? Lakaet e vo an dienn, ar mel hag ar glukoz da dommañ, da virviñ zoken. Ah, da virviñ zoken? Ya. Ok. Ha emañ o virviñ. Hop, lakaet e vo war ar chokolad. Deus ket da, da deuziñ un tammig memestra. Ar pal a zo ober... Un doare mayonnaise. Un doare mayonnaise, ya. Met ret eo chomfe ar c'hreiz lufrus, lis, hag ar peurrest a teuio da vezañ memes mod. Ok. Keit ma n'eo ket mod-se, ret eo kenderc'hel. Dont a ra deus ar c'hreiz. Ur grabat kaodaon chom pad pell da gemmeskañ. Ah, ya. An dienn. An dienn fresk, enfin fresk yen atao. Yen. Sañset eo ret lakaat emeur a wech, teir gwech. Memes tra, ret eo kaout ar c'hreiz ivez. Setu. Kefal? Ya, mixet e vo evit bezañ sur. Ok. Ne, dav eo lakaat ar film plastik stag. Stag, ya. Hein, peg deus. Bewech. En armelien bremañ. Ya, pad teir eur d'an nebeut ha tout. Teir eurvezh? Ma 'z eo un nozvezh eo gwelloc'h c'hoazh. Poent eo aozañ ar Humble. Ya, ar Humble. Lakaat a reomp pep tra er robot. Ar bleud e-barzh, tak. Ar chokolad e-barzh. An amann. Hag ar suk. Dousik. Dousik da gentañ. Ar bleud endal zo vont da strinkañ pep lec'h. Ok. Stop. Ris a ran an re amañ. Neuze bremañ mamm o vont da gemmeskañ un tammig muioc'h. Setu er forn. Er forn, pegeit amzer? Se zo hervez ar c'hementad etre 10 hag 20. Ha 180 derez. Setu. Allez, bremañ e poent lakaat ar ganache da bignat. Ya, setu. Tranquilloch. Ya, tranquillik ha war-lerc'h buan ha buan a-walc'h. Kinnig a ran dit lakaat un tamm crumble e foñs an asiedenn. Il m'avait fait 13. Ah. Setu, lakaet em eus dour da dommañ evit ma vefe tomm al loa. Ha bremañ... Da brav eo. Lakaat a rin e-kreiz mod-se. Oh! Un tamm gruet war-c'horre, kichen. Ha me plus a ra din lakaat un tamm orañjez. Evit al liv. Evit al liv hag evit ar blaz. Evit ar blaz. Leila, gourc'hemennoù dit. Trugarez. Gwelloc'h eo ober an dra just a-raok drebiñ ur a-raok servij. Mod-se ne deus ket a, a loaiad en asidenn. Oh là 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 là, sell 'ta. Kompren a ran istor blaz an orañjez. Ha ya mat-kenañ gant ar chokolad. Ha strakus ivez ar c'humble, mat-tre. Tudoù, arabat tremen e-biou da roue an dibennoù-pred.